Tingkian on dihuti angka nantulangmuna tutu, angka baomuna, harumbue sipir, harumbue sipir ni tondi na laho hatahonon nami. Paima so huhatahon hami saluhutna amangboru, parjolo ma jo pasahat hami sipir ni tondi ni angka ianakhon nami amangboru da. Gabe, gabe. Amangboru nami, las ma rohamuna di na manjalo hami, asa dohonon songon na dohonon ni na matua, asa pir ma pongki, bahul-bahul ma pansalongan, pir ma tondinta saluhutna, luju-luju nang angka panamotan. Otik so sadia na boi tarpatupa hami songon harbue pir, harbue sipir ni tondi, asa tintin ma na tinopa, hodong ma les ni ruma. Tung songon i dope na boi tarpasahat hami sian hula-hulamuna ruma horbo, suang songon i nang hula-hula nami, Amanta Debata ma manggohi pasu-pasu. Partingkian on hupasahat hami ma tu raja i hula-hula nami Marpaung. Hulahulanta mauliate di Tuhanta na mangalehon tingki di hita. Jadi dison ro do hami tulang Marpaung dohot rombongan, dohot do hami marlas ni roha na manjalo pasu-pasu parlompan saripeon bere nami. Di las ni roha nami diboan hami do nangkin parbue pir. Asa songon hata ni na matua dohonon nami, asa pir ma na pongki, bahul-bahul ma pansalongan, pir ma tondimu saluhutna, luju-lujuna angka pangomoan. Asa tintin ma na tinopa, golang-golang pangarahutna. Molo tung songon i pe, horas pir na huboan hami, Tuhanta ma na manggohi pasu-pasu. Sahat ma tu raja i, tulang nami Sigiro. Mauliate ma di hamu. Songon hami ro tulang Sigiro. Sada hata ma hami amang Marpaung. Gabe. Sahat ma muse tu bona tulang dohot bona ni ari Silalahi. Raja nami, nga las situtu roha nami di naung sahat hamu nangkin di pogu ni alaman on. Hujangkon hami do angka na uli na denggan, raja nami, marhitehon parbue pir na mardongan angka hata pasu-pasu. Alani, raja nami, marhitehon las ni roha nami ro ma hami mandok mauliate, asa dohonon nami songon nidok ni na tua-tua, asa tuak ma na marhalto, niagatan dung marmeang. Horas ma hami na manjalo parbue pir na pinasahatmu, raja nami. Sai hutambana ma di raja i singkat ni na mangalehon. Las songon i ma, raja nami, di na hutomu-tomu hami hamu nangkin di harbangan ni pogu ni alaman nami. Hupasahat hami do, raja nami, somba nami na so sadia. Las ma rohamu manjangkon i, raja nami. Otik so sadia dohonon nami songon nidok ni na tua-tua, tintin na tinopa, golang-golang ballangguna. Otik so sadia somba na boi hupasahat hami, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasu. Rajangku, raja bolon, raja na burju. Nian molo marningot tu jam 2 tepat marsipanganon hita. Alai sai didok borumu parumaen nami, ingkon berengon ni bapa i do oma i ahu manortor inna. Hupasahat hami ma tu hamu raja nami. Mardomu nga diparsiaphon nantulang on na di tangan. Mauliate ma. Manghamauliatehon. Hujalo hami songon sombamuna di tingki masuk hami tu pogu ni alamanmuna. Adong hata ni natuatua na mandokkon, hutaek na uli hatubuan ni simarhalosi. Nunga hujalo hami tu angka na uli sian hamuna, tontu ro ma hami saonari mambalosi. Na uli raja. Asa bagot na marhalto ma na di hita di robean, horas hami manjalo tomutomu na pinasahatmuna nangkaningan, marlipat ganda ma di amangboru nami, singkat ma na. Ima tutu. Alai amangboru, molo tung pe na laho patortoronmuna tutu boru nami dohot hela nami. Las ma rohamuna, otik so saginon na boi tarpasahat hami. Na uli raja. Songon i ma roha ni amangboru nami. Asa dohonon songon na dokkon ni natuatua, tangkas inna bulung ni botik, sosok do bulung ni palebu. Las ma roha ni amangboru na saotik dohot saluhut hela nami dohot boru nami. Tung sonang ma manjalo na so sadia. Alani pande nami. Buka hami tutu tortor nami. Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa. Baen damang ma di hami gondang mulamula, laos padomu ma tu sombasomba. Mauliate. Ima tutu. Gondang mulamula dohot gondang sombasomba. Asa liat gabe, liat parsaulian di boru nami nang hela nami. Las dison ma hami pasahat meme tu ianakhon nami. Baen damang ma gondang na hombar tusi. Ia parumaenmuna, i ma boru nami. Ia dijangkon hamu nangkiningan jago do pahempakkon hami. Suang songon i ma simatua ni anakmuna, inong nami, tong jago pahempakkon hami. Asa manortor do angka pariban. I ma boru nami on. Hami sai na yang boru. Atau on laut jago, sian laut jago jo baen. manortor nangkin raja i, ro hamu mangolop-olopi ianakhon nami dohot parumaen nami, lumobi ma anggi nami hasuhuton. Nga las roha nami raja nami, dohonon nami ma songon nidok ni natua-tua, asa piso na marimba solot di sale-salean. Horas ma hami na manjalo olop-olop na pinasahatmu, sai hutambana ma di raja i singkat ni na mangarean. Tu Debata nami raja nami, bui raja i ma tortor ni raja. Mauliate. Naung simpul do ro hami na mangolop-olopi ianakhon nami. Asa tinahu ma inna mual tio, binahen ma tu panahatan, baen damang ma sitio-tio, laos podomu ma tu hasahatan. Ia na hupasahat hami ma tu hamu hula-hula nami raja i Sidabutar, tulang nami raja i Silalahi, bona tulang nami raja i Lumban Tungkup, bona ni ari nami raja i Siallagan dohot Lumban Tungkup. Laos songon i ma di tulang mangihut nami raja i Samosir, dohot tulang rorobot nami raja i Manik. Rap ma dohot hula-hula na martinodohon Situmorang dohot Silalahi, sisada haroro ma hamu raja nami. Songon i ma gora-gora. Asa hujalo hami haroro ni hula-hula nami saluhutna, baen ma na hombar tusi. Lumobi ma di pamasu-masuon ni, i ma bere nami dohot boru nami. Di partingkian on amangboru, hombar di gokhon joujou. Di na ro ma hami tutu di pogu ni alamanta on, di toru ni Taratak na di batu pamuan. Di marhite i antong amangboru, na ro hami nangkin di pasahat hamu nangkin somba ni hurimu. Nangkin hami hula-hulamu, jala nunga las roha nami. Asa mora nang puli ma antong doli di Sitapongan. Martamba-tamba ma antong dapot di hamu angka na uli, sai dong nang angka panabang. Diombar dia ma amangboru na marhite haroro nami amangboru di gokhon joujou. Diboan hami nangkin parbue ni tangan nami nangkin i ma boras situtu di amangboru. Boras songon i ma amangboru na boi pasahat hami amangboru. Adong do hata ni matua, asa pir ma pongki marhutong pansalongan. Asa pir ma tondinta saluhutna marhula boru. Luju-luju di angka pansamotan. Boras songon i ma amangboru na boi pasahat hami nangkin boras situtu di Tuhanna. Adong hata ni matua, asa tingting ma na tinopa antong gora-gora paranna. Otik sadia pe tong boras situtu di luhut hami. Marumpak ma tong Amanta na martua Debata, digohi pe saluhutna di hita pasu-pasu. Ima tutu. Di na marhite tutu las rohanta tutu, di na manjalo pasu-pasu marhite tutu. Ima bere nami tutu, didok natua-tua asa tubuan lalang ma tong boru, boru natua-tua. Asa tubuan lalang ma tong boru, boru natua-tua. Dongan ma tong na pasu-pasu. Ima tutu. Nunga singkop dipasahat hami roha nami di lombok dua-duamu. Ima parboru si Tondi, antong sahat ma di hulu na panganan. Tongtong ma hita diramoti Tuhan. Ima tutu. Antong dipasahat hami roha nami. Iyo, pasti di las roha nami. Di na husahat hamu nangkin di pogu ni alaman nami, taruli hami raja nami. Di parbue pir na nihuti ni angka nantulang nami. Alani dohonon nami ma tong songon nidok ni natua-tua, asa tuak na marhalto niagasan do marmeang. Horas ma hami na manjalo parbue pir na pinasahatmu raja nami. Hutamba di hamu singkat ni na mangalean. Las songon i do raja nami. Di angka somba na hupasahat hami, di na ro hami manomu-nomu raja i. Otik so sadia las ma roha ni raja i. Hata i do na mandok titik na tinopa golang-golang balangguna. Otik so sadia nangkin somba nami, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasu. Raja nami, mangkuling nangkin tagading dohot gonsi-gonsi, sian Eropa do i manompar i. Alai angka pemainna sian Paliaputa. Manortor ma hita rajangku. Ima pangidoan. Titolu tu hamu tongtong ma pangkata. Boru nami, boru nami, bere nami, dohot lae nami. Di na pasahathon marhite las roha nami mangkaringi sitio-tio, pasahathon nami ma tu bere nami dohot boru nami, lae nami dohot iboto nami. Paborhat hami ma marhite roha nami. Jadi songon i ma, na matua mandok, otik pe unang pala hatamu, godang pe unang pala pujianmu. Antong marminggu hamu ari Minggu da, gabe parburu-burumu. Sude yang hamu i. Da. Asa didok na tua-tua, tingki ma na tinopa tong gurang-gurang pangarauna, otik sadia pe tong manumpak ma tong Amanta na martua Debata, digohi ma i saluhutna di hamu pasu-pasuna. Asa sahat ma solu tinogu tu bontean, sahat ma hita di mangolu, tongtong ma hita diramoti Tuhan. Ima tutu. Digohi hami. Manggohi sisada hamu manggohi gokhon dohot udunan. Di haroromu raja nami, nga hualashon hami, taruli hami nangkin di parbue pir na mardongan hata pasu-pasu. Gabe. Martamba-tamba las ni roha nami, di na manortor raja i, marbunga-bunga nangkin ibaen hamu tangan ni anak nami dohot parumaen nami. Gabe. Alani raja nami, dohonon nami ma songon nidok ni na tua-tua, asa piso na marimbalo solot di sale-salean, horas ma hami na manjalo angka olop-olop na uli na pinasahatmu. Sai marlipat ganda ma di hamu singkat ni na mangalehon. Songon i ma hata nami raja nami. Hasata sitio-tio nai. Raja nami, di partingkian on ro ma hami tu adopanmu. I ma na pasahathon pagori ni sipanganon songon ojahan ni ulaonta sadari on. Di naung marlas ni roha hita mangkalashon naung manjalo pasu-pasu pardongansaripeon ni anakkon nami na gabe helamu, boru ni raja i naung gabe parumaen nami. Alani raja nami, ro ma hami tu adopanmu di hatiha on pasahathon pagori ni sipanganon juhut na marsaudara, juhut na marmiak-miak. Tung songon on pe na boi pasahat hami raja nami, sedo hami na mangkolit. Alai on dope na boi tarpatupa nami. Las ma rohamu manjangkon, dohonon nami ma tong songon nidok ni na tua-tua. Asa rangkap bulung ni botik, sosok do i anggo bulung ni palia. Bosur ma raja i manganhon na saotik, las rohamu nang pe so sadia. Asa tintin na tinopa, golang-golang baen langguna. Otik so sadia raja nami pagori sipanganon na boi pasahat hami, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasu. Sahat ma solu sahat tu bontean ni Tigaras, tu rondang ni bulan. Nunga ro hami pasahathon pagori sipanganon, sahat ma hita panggabean parhorasan. Tongtong ma diramoti Tuhan. Sidok boti ma hami rajaku. Mauliate ma tutu di hamu amangboru nami, keluarga besar marga Sinaga. Di na ro tutu pasahat dohot pagori ni sipanganon masak na laho parsaulihononta i. Las roha nami tutu di manjalo haroromuna, alana huida hami nga tung singkop jala uli dipasahat hamu somba ni uhumuna marhite-hite pagori ni sipanganon masak on. Alani sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari lam tu gabena hita, lam tu sadana hita diraut holong na sian Tuhan i di na marhula-hula boru. Asa dohonon ma songon na dohonon ni na matua i, asa bagot i do na marhalto, dolok do anggo na marrobean. Horas ma hami hula-hulamu na manjalo, marlipat ganda ma di hamu singkat ni na mangalean. Sahat na marhite pagori ni sipanganon masak. Saonari pe tutu hupasahat hami ma songon silas ni roha nami marhite dengke simudur-udur, dengke tio, dengke sahat. Pinta-pinta nami do tu Amanta na martua Debata, anggiat sahat tutu angka pangidoanta, angka natua-tuana, gabe jala horas ianakhonta na tarajahon di partingkian on. Anggiat ma tutu di hamu saluhutna pomparan ni Raja Sinaga, i ma raja ni pamoruon nami na dison nuaeng, asa baliga ma pagabe, landit di na bota-boan, horas jala gabe ma hamu na saluhutna na marhula-hula boru, ala tongtong do hamu marsipaolo-oloan. Nang tu boru nami nang hela nami, dohonon nami ma tutu songon na dohonon ni na matua i, asa horas jala gabe hamu tutu mangihuthon angka aha rencanamuna, asa dapot angka niluan ni rohamuna, maranak marboru hamu tu pudian ni ari, asa tubuan laklak tubuan singkoru ma di dolok ni Purbatua, di pudi ni ulaonta on, sai tibu ma hamu tubuan anak tubuan boru, laho donganmuna saur matua. Otik so sadia na boi tarpasahat hami songon dengke simudur-udur, asa dohonon ma songon na dohonon ni na matua i, tintin ma na tinopa, golang-golang ma langguna. Tung songon i dope na boi tarpasahat hami sian hula-hulamuna, Amanta Debata ma manggohi pasu-pasuna. Asa sahat ma solu tinogu tu bontean ni Tigaras, toho ma di rondang ni bulan. Hupasahat hami dengke simudur-udur on, saluhutna ma hita gabe jala horas-horas, tongtong ma hita didongani Tuhan. Tarsongon i ma hata nami amangboru, sahat ma tu parjolo, sahat ma tu hula-hula nami raja i Marpaung. Ya, salam, salam. Tu hamu angka hela nami, boru nami. Ro jo hamu tuson, asa adong suruon nami. Sijabat nangkin i dia, sijabat. Tulangmu, bere. pasahathon dengke simudurudur. Las ma rohamuna, sai Tuhan ma mamasumasu hamuna. Songon i ma na boi pasahatonnami di bagasan las ni rohanami, las ni rohamuna. Songon na dokkon ni umpama, pinantikhon bujur di topi ni tapian. Tu dia pe hamu mijur, sai tusi ma mandapot parsaulian. Songon i ma hata sian hami, adong pe angka hata pasupasu, tingki na pasahat ulos tulangmu dohot nantulangmu, bah, boti ma. Boru nami, di marhite las ni rohami, las ni rohamuna, di manjalo pasupasu, pasupasu ma hamu di ari sadari on. Di las ni rohanami dohot tulangmu dison, adong dipatupa hanami dison dengke simudurudur, dengke sitiotio, dengke sahat, dengke na las. Molo tung songon on pe na boi pasahat hami dengke simudurudur on, antong las ma rohamu ma parsaoranion on ni. Didok natuatua, sampulu tu datu, ulos saudara tu bohi, sipasindak bahen i ma sipaneang tu bohi. Tu parkatring, raja. Pasal natuatua, satinggi ma na tinopa, tong pulu ulos di ruma. Molo tung sadia pe na boi pasahat hami dengke simudurudur, dengke sitiotio tu hamuna. Antong las ma rohamu parsaoranion on. Sai godang ma di hamu pasupasuna. Asa sahat ma solu tinogu tu bontean. Molo tung songon on pe na boi pasahat hami angka tulangmu dengke simudurudur tu hamu na dua. Antong duhut nami taon panggabean, tongtong ma hita diramoti Tuhan. Emma tutu. Martua ahu mananda ho naung mandongani langkangki. Mangajuah pasingkop hahuranganki. Songon ombun manogot pambahenanmi. Tudos binsar las ni ari palashon dagingki. Ndang targobar ahu rongon ni tondingki. Molo so adong be ho di lambungki. Ho do tompa ni basa ni Tuhanku, naung hujalo di ngolungki. Tarsongon sulu torang i dalanku, hosa nang gogongki. parsehon. Ai so adong na ninna na parsehon. Tuturan na di ginjang ninna, parasaran di borngin. Saribulan, saribulan na di ginjang ninna, pardomuan ninna na simalolo. Pardomuan ninna na simalolo. Tubumuna sian Toga Sinaga, tarlumobi punguan hita na marhahamaranggi, pinompar ni ompung i na sian Batu Nanggar. Jongjong do hami dison, ima na patuduhon do hami saluhutna di na marhite gokhon dohot jojomuna. Na dohot do hami tong marlas ni roha, ima di ulaonta sadari on, ima na mangalap boru ma di anak nami, tangiang nami sian Toga Sinaga, sian pinompar ni ompung i, marhite songon na dijalo hamu nangkin sian huria i. Tangiang nami tu Amanta Debata, sai anggiat ma tutu keluargamuna on, keluarga na baru on, gabe keluarga na denggan ma on, keluarga sitiruon ma on, di jolo ni masyarakat, di jolo ni keluarga, tarlobi ma di jolo ni Tuhan. Jala pos do roha nami, na ingkon sisada roha, sisada hata, sisada ulaon ma hamuna pengantin baru ate. Holan i do tangiang sian hami, pinompar ni hita na marhahamaranggi, pinompar ni ompung i sian Batu Nanggar. dison be hami sian punguan Inang Katolik Pondok Bulu, di hamu pengantin baru, harapan nami, sai anggiat ma jadi keluarga yang bahagia untuk Jadi asa haku hami gokhonmu, joujou i, ro ma hami sadari on. Gabe, Inang. Alai paima so huendehon hami annon hata on, laos sekalian ma ison masuk punguan ni Parna. Ate. Jadi, annon molo ulos patuli ma da, molo dengke masa mangulos. keluarga na rap boru, bere, ibebere sian Tombua na ro di Tombua sekitarna. Dohot hami marsiroha di naung manjalo pasupasu pardongan saripeonta, anakhonta sian jolo ni Tuhanta i marhite naposona. Jadi anggiat ma tutu sai keluarga na denggan hamu ate, di jolo ni masyarakat, di jolo ni orang tua, tarlumobi ma maradophon Tuhan i. Jadi dohonon nami tu hamu na dua, baen tarpagabe do i tu hamu, ari muna dua do gabe, asa tongtong hamu marsipaolooloan.